Çok az daha bekleyebilir miyiz? Diğerlerine tekrar yazalım gruptakilere. 조아님, 조금만 더 기다리고 있으면 네. 것 같은데요. 하디겔, 하디겔. 한디가. Bence başlayalım. Gelen arkadaşlar olursa da gelirler. Çünkü uzun bir sunum olacak arkadaşlar. 하나 기다려야 될까요? Hı hı. Emine abla. Tamam, en azından iki kişi daha geldi. Teşekkür ederim. Başlayabiliriz. 네. 그럼 조아님 시작할 수 있어요. 카메라 다들 켤 수 있는 사람 켜달라고 좀 얘기해 주세요. 네? 다시 말해 주세요. 카메라 켤 수 있는 사람 켜주세요. 아, kapalı olan arkadaşlarımız kameranızı açabilir misiniz? 네. 자, 시작할게요. 네, başlayalım. 어, Herkese merhaba. Herkese merhaba. 네, 여러분들을 성공시킬 성공 컨설턴트 샤론 로즈 마스터 조입니다. Herkese merhaba arkadaşlar. Sizleri başarılı kılacak başarı danışmanı Sharon Rosemaster Joy'um. 오늘은 인생을 바꾸는 애터미를 통해 결단이라는 주제로 알려드리겠습니다. Bugün hayatı değiştiren atoma aracılığıyla karar adlı konudan bahsedeceğim. 결단의 시작은 마음에서부터 옵니다. Karar verme süreci kalpten başlar. 내가 어떤 마음을 가지고 있는지가 여러분들의 미래를 결정하는 것입니다. Nasıl bir kalbe sahip olduğunuz geleceğinizi. 영국의 철학자 허버트 스펜서는 이렇게 말했습니다. İngiliz filozof Herbert Spencer şöyle demiştir. 교육의 가장 큰 목표는 지식이 아니라 행동이다. Eğitimin en büyük amacı bilgi değil, davranış. 오늘 제 강의는 단순한 지식을 전하기 위함이 아니라 여러분들에게 애터미 성공을 위해
무엇을 해야 하는지 알려드리기 위함입니다. Bugünkü dersimizin amacı sadece bilgi aktarmak değil, sizlere atomide başarıya ulaşmak için ne yapmanız gerektiğini göstermektir. 먼저 제 이야기를 해드릴게요. Öncelikle size kendi hikayemden bahsedeceğim. 저는 오랜 시간 전기 설계 제작 일을 했습니다. Ben uzun süre elektrik tasarım ve üretim işi yaptım. 직업으로 전기 업무를 선택한 이유는 돈을 많이 벌 수 있고 또 나이가 많이 들어서도 할 수 있는 일이기 때문입니다. Meslek olarak elektrik işini seçmemin nedeni çok para kazanılabilmesi ve yaşlandığımda da yapabileceğim bir iş olmasındandı. 하지만 친하게 지내던 협력업체 직원의 사망 사고로 인해서 저는 생각이 바뀌었습니다. Ama son görüştüğüm işbirliği şirketi çalışanın ölüm kazası nedeniyle düşüncem değişti. 이 일을 계속한다면 나도 언젠가 사고를 당할 수도 있겠구나 그런 생각이 들었어요. Bu işi devam ettirirsem ben de bir gün kaza geçirebilirim diye düşündüm. 그래서 그때부터는 안전하게 일하면서도 성공할 수 있는 일을 찾기 시작했습니다. Bu yüzden o zamandan itibaren hem güvenli bir şekilde çalışabileceğim hem de başarılı olabileceğim bir iş aramaya başladım. 제가 돈을 많이 벌어야겠다고 결심한 것은 15년 전입니다. Ben çok para kazanmaya karar verdiğim zaman bundan 15 yıl öncesiydi. 15년 전에 아버지의 빚으로 인해서 집에 모든 물건이 압류되었고 우리 가족들은 살던 집에서 거리로 쫓겨나게 되었습니다. 15 yıl önce babamın borçları yüzünden evimizdeki bütün eşyalar haczedildi ve ailemle birlikte yaşadığımız evden sokağa atıldık. 이때 어머니의 빠른 대처가 아니었다면 지금의 저는 없을 것입니다. O dönemde annemin hızlı ve doğru bir şekilde hareket etmemiş olsaydı bugün ben burada olmazdım. 제가 처음 애터미 제품을 쓴 것은 10년 전 어머니의 추천으로 사용했던 애터미 선크림입니다. Atami ürünlerini ilk kez 10 yıl önce annemin tavsiyesiyle kullandım. 이때는 애터미가 선크림 회사인 줄 알았어요. O zaman kullandığım ürün Atami'nin güneş kremiydi. 하지만 2022년 1월에 림베이를 통해서 애터미 회원 등록을 하면서 제 인생을 바뀌기 시작했습니다. 2022 yılının Ocak ayında Limbey aracılığıyla Atami üyesi olduktan sonra hayatım tamamen değişmeye başladı. 여러분들이 애터미를 만나면 이제부터는 부자로 살겠다는 결단을 해야 합니다. Sizler de Atomi ile tanıştığınızda artık zengin bir hayat yaşamaya kararlı olmalısınız. 돈도 많고 시간도 많고 친구들도 많아지는 것입니다. Hem paranız artacak, hem zamanınız olacak, hem de daha çok arkadaş edineceksiniz. 애터미는 시스템 소득이라고 합니다. Atomi'de kazanç sistemi sistem geliri olarak adlandırılır. 시스템 소득은 내가 일을 하지 않아도 꾸준히 내 통장에 들어오는 수익을 말합니다. Sistem geliri sizin çalışmadığınız zamanlarda bile hesabınıza düzenli olarak yatan kazanç demektir. 제가 작년에 교통사고로 병원에 입원해 있을 때 애터미의 시스템 소득을 경험했습니다. Ben de geçen yıl bir trafik kazası geçirip hastanede yatarken Atomi'nin sistem gelirini bizzat deneyimledim. 2024년 10월 7일부터 12일까지 일주일 동안 21,821이라가 통장에 들어오더라고요. 2024 yılının 7 Ekim'inden 12 Ekim'ine kadar yani bir hafta içinde hesabıma 21.822 TL yaptı. 물론 큰 돈은 아니지만 일을 하지 못할 때 애터미 수익을 받아보니까 애터미의 시스템 소득에 대한 확신이 더 커졌습니다. Elbette bu çok büyük bir miktar değildi ama çalışamadığım bir dönemde bu geliri almak Atomi'nin sistem kazancına olan güvenimi daha da arttırdı. 속도는 시간분의 거리라는 수학 공식이 있어요. Hız, mesafe bölü zaman içinde bir matematik formülüdür.
이 거리는 방향이기도 합니다. Aynı zamanda yönü de vardır. 애터미 사업은 올바른 방향으로 속도를 내면 반드시 성공하는 일입니다. Atom işi doğru yönde hızla ilerlerseniz mutlaka başarıya ulaşacağınız bir iştir. 여러분들의 성공은 올바른 방향을 설정하고 계속해서 도전하는 것에 달려 있습니다. Sizin başarınız ise doğru yönü belirleyip durmadan o yolda ilerlemeye bağlıdır. 그럼 이제 애터미는 어떤 회사인지 알아볼게요. O zaman şimdi Atom'in nasıl bir şirket olduğunu öğrenelim. 애터미는 절대 품질, 절대 가격이라는 철학을 가지고 있어요. Atomy mutlak kalite ve mutlak fiyat denilen bir felsefeye sahiptir. 절대 품질, 절대 가격이라는 것은 대중 명품을 뜻합니다. Mutlak kalite, mutlak fiyat kavramı halkın da kullanabileceği lüks ürün anlamına gelir. 대중들이 쓸 수 있는 명품 제품이라는 뜻입니다. Yani herkesin ulaşabileceği bir lüks marka demektir. 누구도 따라올 수 없는 제품력으로 만들고 그 제품의 가격을 그 누구도 따라올 수 없는 저렴한 가격에 판매하는 것입니다. Hiç kimsenin kalitesini taklit edemeyeceği düzeyde ürünler üretmek ve bu ürünleri yine kimsenin sunamayacağı kadar uygun fiyatlara satmak anlamına gelir. 또 애터미는 글로벌 유통기업입니다. Atomy küresel bir dağıtım şirketidir. 한국을 포함하면 총 27개의 법인이 있고 유럽 통합법인을 합치면 총 57개의 나라에서 애터미 사업이 가능합니다. Kore dahil toplam 27 yasal şirket vardır. 그리고 애터미의 글로벌 통합 회원수가 총 1,500만 명입니다. Ve Atomy'nin dünya genelindeki toplam üye sayısı 15 milyon kişidir. 한국 전체 인구가 약 5,100만 명이고 전 세계 인구가 약 81억 명인 것을 생각하면 애터미는 아직 걸음마 단계의 아기와 같습니다. Güney Kore'nin toplam nüfusu yaklaşık 51 milyon, dünyanın toplam nüfusu ise yaklaşık 8 milyar olduğunu düşünürsek Atomy hala emekleme aşamasındaki bir bebek gibidir. 2009년에 시작한 애터미는 2025년 지금까지 단 한 번도 매출이 떨어진 적이 없는 매우 비전 있는 회사입니다. 2009 yılında kurulan Atomy, 2005 yılına kadar geçen sürede satışları bir kez bile düşmemiş son derece vizyon sahibi bir şirkettir. 현재 한국이 애터미 사업에 있어서 유지기 단계에 접어들었다면 튀르키예는 애터미 사업의 성장기에 있습니다. Şu anda Kore, Atomy işinde istikrar dönemine girmiş durumda. Türkiye ise büyüme dönemindedir. 마치 한국에서 애터미가 처음 시작하는 2009년의 시기에 있는 것입니다. Sanki Atomy'nin Kore'de ilk başladığı 2009 yılındaki dönemdeymişiz gibi. 앞으로 얼마나 폭발적으로 성장할지 너무너무 기대됩니다. Bundan sonra ne kadar hızlı ve büyük bir patlamayla büyüyeceğini görmek için gerçekten sabırsızlanıyorum. 그리고 2021년에 글로벌 직접 판매 기업 탑 10에 들어갔습니다. Ve 2021 yılında Atomy dünya genelindeki doğrudan satış yapan şirketler arasında ilk 10'a girdi. 16년밖에 되지 않은 회사이지만 세계적 기업으로서 꾸준히 성장하고 있는 것입니다. Sadece 16 yıllık bir şirket olmasına rağmen küresel bir marka olarak istikrarlı bir şekilde büyümeye devam ediyor. 그리고 애터미에서는 전 세계적으로 꾸준히 성공자들이 탄생하고 있습니다. Ve Atomy'de dünya genelinde sürekli olarak yeni başarı hikayeleri ortaya çıkıyor. 글로벌 법인 수가 많아질수록 애터미를 통해 연간 60만 리라 이상의 소득자가 13,264명입니다. Küresel şube sayısı Atomy aracılığıyla yılda 600 bin TL'den fazla kazanan kişi sayısı 13.264 oldu. 연간 280만 리라 이상의 소득자가 843명입니다. Yılda 2 milyar
800 bin TL'den fazla kazanan kişi sayısı 843. 또 연간 560만 리라 이상의 소득자가 316명입니다. Yılda 5 milyon 600 bin TL'den sayısı 316 또 연간 1,100만 리라 이상의 소득자가 98명입니다. ve yılda 11 milyon TL'den fazla kazanan kişi sayısı ise 98 kişidir. 네, 여기 임페리얼 마스터 호가 항해를 떠납니다. Burada Imperial Master gemisi yolculuğuna çıkıyor. 항해에서 필요한 도구는 돛입니다. Bir yolculukta gerekli olan araç yelkendir. 항해에서 가야 할 길은 지도를 통해 알 수 있습니다. Bir deniz yolculuğuna gidilecek yönü harita sayesinde öğrenebiliriz. 돛이 있고 가야 할 길도 알았다면 방향을 지시해 줄 선장이 있어야 합니다. Eğer yelkeniniz varsa ve gitmeniz gereken yolda biliyorsanız yönü gösterecek bir kaptan da olmalıdır. 애터미 임페리얼 마스터 호가 목적지에 도달하려면 제품이라는 도구가 있어야 하고 시스템이라는 가야 할 길을 알려주는 지도가 있어야 하고 또 올바른 방향으로 이끌어줄 리더십이 있는 선장이 있어야 합니다. Atomi'nin Imperial Master gemisinin hedefine ulaşabilmesi için ürün adında bir araca, sistem denilen ve gidilecek yolu gösteren bir haritaya ve doğru yöne rehberlik edecek liderlik sahibi bir kaptan. 애터미는 유통이 아니라 인생 학교입니다. Atomi bir dağıtım şirketi değil, yaşam okuludur. 배우고 성장하고 나누는 곳입니다. Öğrendiğimiz, büyüdüğümüz ve paylaştığımız bir yerdir. 그리고 함께 성공하는 것입니다. Ve en önemlisi birlikte başarıya ulaştığımız bir yerdir. 왜 애터미를 해야 하는지 알려드릴게요. Neden Atomi yapmanız gerektiğini size 이제 세상의 소비의 패러다임이 바뀌고 있습니다. artık dünyadaki tüketim anlayışı değişiyor. 세상의 모든 소비는 소비할수록 돈을 잃지만 애터미에서의 소비는 자산이 됩니다. Dünyadaki tüm tüketimler tükettikçe para kaybettirir ama Atomi'de yapılan tüketim bir varlık haline. 여러분들은 어떤 소비를 하시겠습니까? Siz hangi tür tüketimi tercih edersiniz? 애터미는 가입비, 유지비, 추천 수당이 없기 때문에 남녀노소 전 세계 성인이라면 누구든 회원 등록이 가능합니다. Atomi'de giriş ücreti, üyelik aidatı veya tavsiye primi olmadığından dünyanın her yerindeki yetişkinler kadın veya erkek fark etmez kaydı yaptırır. 1, 2, 3단계가 아니라 무한 단계로 회원 등록이 가능하고 포인트가 무한으로 누적되며 수당의 상한선이 있기 때문에 애터미에서는 누구나 공정한 기회를 통해 보상을 받는 구조입니다. Birinci, ikinci, üçüncü seviye gibi sınırlamalar yoktur. Üyelik kaydı sınırsız seviyede yapılabilir. Puanlar sonsuz şekilde birikir ve ödemelerin bir üst sınırı bulunduğu için Atomi'de herkes adil fırsatlarla ödüllendirilir. 자세한 것은 뒤에서 설명해 드릴게요. Detayları daha sonra anlatacağım. 모든 사람은 동일한 출발선으로부터 시작하지만 당연히 결과는 노력에 따라 달라집니다. Herkes aynı başlangıçtan başlar, ancak sonuçlar elbette yapılan çabaya göre değişir. 저는 23년 4월에 세일즈 마스터 달성 이후에 현재까지 집중해서 사업을 진행하면서 팀을 빠르게 성장시켰습니다. Ben 2023 yılının Nisan ayında Star Master seviyesine ulaştıktan sonra o günden itibaren işime odaklanarak ekibimin hızlı bir şekilde büyüttüm. 2025년 12월 스타마스터 달성 후 2026년 3월에 리더스 클럽에 입성할 것입니다. 2025 yılı Aralık ayında Star Master seviyesine ulaştıktan sonra 2026 yılı Mart'ında Leaders Club'a katılacağım.
저는 현재 튀르키예 사업을 진행하고 있습니다. Ben şu anda Türkiye'de atom üretimi yürütüyorum. 하지만 튀르키예는 시작입니다. Ama Türkiye sadece bir başlangıç. 애터미가 오픈되어 있는 모든 나라에 우리 조그룹을 형성할 것이고 누구보다 빠르게 성공할 것입니다. Atomi'nin açıldığı tüm ülkelerde bizim Joe grubumuzu kuracak ve herkesten daha hızlı bir şekilde başarıya ulaşacağız. 이렇게 오토 세일즈 마스터, 영 리더스 클럽, 그 다음에 26년 3월에 입성할 리더스 클럽까지 오게 된 것은 모두 애터미의 성공 시스템 덕분입니다. Bu noktaya yani Autosales Master, Young Leader Club ve 2026 Mart'ta katılacağım Leaders Club seviyelerine gelmem tamamen Atomi'nin başarı sistemi sayesinde olmuştur. 이제는 저뿐만 아니라 수많은 파트너들이 성공을 향해 나아가고 있고 한국뿐만 아니라 튀르키예를 시작으로 글로벌 리더들이 계속해서 탄생하고 있습니다. Artık sadece ben değil sayısız ortak da başarıya doğru ilerliyor. Ve yalnızca Kore'de değil Türkiye ile başlayarak küresel liderler de sürekli olarak ortaya çıkıyor. 애터미에서는 누구나 소비자로 시작합니다. Atomi'de herkes önce tüketici olarak başlar. 하지만 결단하면 사업자가 됩니다. Ancak karar verirseniz işletmeci olursunuz. 내가 먼저 제품을 쓰고 애터미의 제품이 얼마나 좋은지 알게 되면 사람들에게 전달하는 것은 매우 쉬운 일입니다. Önce ürünleri kendiniz kullanır ve Atomi ürünlerinin ne kadar kaliteli olduğunu fark ederseniz bunları insanlara anlatmak çok daha kolay olur. 그 과정에서 회사로부터 후원 수당을 받게 될 것이고, 그때부터 소비가 소득이 되는 애터미 사업이 시작되는 것입니다. Bu süreçte şirketten sponsorluk ücreti almaya başlarsınız ve işte o andan itibaren tüketimden gelir elde edilen Atomi işi başlamış olur. 이제 애터미의 미래 가치와 성공할 수밖에 없는 이유에 대해서 말씀드릴게요. Şimdi size Atomi'nin gelecek değeri ve neden mutlaka başarılı olunacağını anlatacağım. 앞으로의 트렌드를 살펴보겠습니다. Gelecek trendlerine bir göz atalım. 미래에는 글로벌 소비 네트워크와 사람과 사람을 연결하는 플랫폼 사업이 주를 이룹니다. Gelecekte küresel tüketim ağı ve insanları birbirine bağlayan platform modelleri ön planda olacak. 그리고 AI의 발전으로 AI를 활용한 커머스 시장이 성장하고 있습니다. Ayrıca yapay zeka teknolojisinin gelişmesiyle AI destekli ticaret pazarı da büyümektedir. 애터미는 이러한 미래 트렌드에 발맞춰서 APPB라는 이름의 개인형 플랫폼 사업을 준비했고, 일찍이 애터미라는 브랜드를 전 세계 유통 플랫폼의 중심으로 만들겠다는 목표를 가지고 시작한 회사입니다. Atomi bu gelecek trendlerine uyum sağlamak için APPB adında kişisel bir platform işini hazırladı. Ve Atomi markasını dünya çapındaki dağıtım platformlarının merkezine taşıma hedefiyle kurulmuş bir şirkettir. 여기서 끝나는 것이 아니라 최근에는 A케어라는 앱이 개발되면서 애터미에서는 애터미와 함께하는 모든 saram들의 인생 전반의 건강을 책임지겠다는 목표로 또 하나의 도구를 만들었습니다. Burada durmakla kalmayıp yakın zamanda eCare adında bir uygulama geliştirildi. Atomi bu uygulamayla Atomi ile birlikte olan herkesin hayatlarının genel sağlığını üstlenmeyi hedefleyen bir başka araç oluşturmuş oldu. 지난주에 애터미 회사에 대한 책을 쓰신 이화여자대학교 윤정구 교수님과 함께 줌 회의를 진행했습니다. Geçen hafta Atomi şirketi hakkında bir kitap yazan Eva Kadın Üniversitesi'nden Profesör Yoon Jung-gu ile bir Zoom toplantısı gerçekleştirdik. 현재 애터미는 대만 법인과 매우 밀접하게 소통을 이어가면서 A케어 앱과 함께 젊은 리더 키우기에 초집중을 하고 있습니다. Şu anda Atomi, Tayvan şubesiyle çok yakın bir iletişim içinde olup, eCare uygulaması ile birlikte genç liderlerin yetiştirilmesine yoğun bir şekilde odaklanıyor. 앞으로 한국에서 애터미 병원이 설립되고
A케어 앱과 연동이 되고 나면 글로벌 애터미 병원으로는 대만이 가장 먼저 시작될 것으로 보입니다. Gelecekte Kore'de atomi hastaneleri kurulup e-care uygulamasıyla entegre olduğunda global atomi hastaneleri arasında Tayvan ilk olarak başlayacak gibi görünüyor. 대만을 시작으로 모든 글로벌 법인이 있는 나라에 이 A케어 시스템이 출시되어서 전 세계가 하나로 연결될 것으로 예상됩니다. Tayvan'da başlayacak tüm global şubelerin bulunduğu ülkelerde e-care sistemi devreye girecek ve böylece dünya genelinin tek bir ağla bağlanmasına bekleniyor. 이러한 애터미는 3대 자산이 있습니다. Böyle bir atominin üç temel varlığı vardır. 먼저 브랜드 신뢰를 통해서 이제는 애터미가 모든 사람들에게 좋은 제품을 저렴하게 판매한다는 인식으로 제품 신뢰는 매우 높아졌습니다. Öncelikle marka güveni sayesinde artık Atomi'nin herkese kaliteli ürünleri uygun fiyatlı sattığı algısı oluşmuş ve ürün güveni çok yüksek seviyeye ulaşmıştır. 그리고 얼마 전 산불 피해에 대한 기부금으로 3억 리라를 기부하면서 한국 최고의 회사라는 것을 알렸고, 그리고 내년에 인천에서 진행될 세계 직접 판매 세계대회 i후에는 애텀이라는 회사가 더욱더 유명한 글로벌 유통회사로 알려질 것입니다. Ayrıca kısa süre önce orman yangını mağdurları için 300 milyon TL bağış yaparak Kore'nin en iyi şirketlerinden biri olduğunu göstermiştir. 애터미는 완벽한 시스템을 가지고 있습니다. Atomi mükemmel bir sisteme sahiptir. 세계 최고의 제품을 통해 모든 소비자들을 만족시켰고 전 세계 공통적으로 진행하는 원데이 세미나와 석세스 아카데미를 통해서 애터미에서 성공하는 방법과 비전을 알려주고 있습니다. Dünyanın en iyi ürünleriyle tüm tüketicilerini memnun etmiştir. Ayrıca dünya genelinde ortak olarak gerçekleştirilen One Day seminerleri ve Success Akademi aracılığıyla Atomi'de nasıl başarılı olunacağını ve vizyonunu insanlara aktarmaktadır. 그뿐만 아니라 우리는 팀 FC 줌 회의와 조그룹 줌 회의를 진행하고 한국 투어 프로그램도 하고 있습니다. Bununla da kalmayıp biz Team FC, Zoom toplantıları ve Joe Group Zoom toplantıları düzenliyor ve ayrıca Kore turu programları da düzenliyoruz. 전 세계적으로 유명한 에스티 로더 앰플을 아시나요? Dünyaca ünlü ST Lauder ampulünü biliyor musunuz? 저는 사람들에게 애터미 앱솔루트를 소개할 때 전 세계에서 가장 좋은 제품이라고 소개합니다. Ben insanlara Atomi Absolute'ü tanıtırken dünyanın en iyi ürünü olduğunu söylerim. 에스티로더 앰플보다 더 좋은 성분과 최고의 과학 기술이 담긴 과학 기술의 결정체이기 때문입니다. Çünkü Estée Lauder ampulünden daha iyi içeriklere ve en ileri bilimsel teknolojiye sahip bilim ve teknolojinin bir doruk noktasıdır. 마지막으로 애터미 세 번째 자산은 글로벌 확장성입니다. Son olarak Atomi'nin üçüncü varlığı küresel yayılabilirliktir. 얼마 전에 우리 튀르키예 리더들이 한국 투어 프로그램에 참여했습니다. Kısa süre önce Türkiye'den liderler Kore turu programına katıldılar. 한국 투어에 참여한 모든 리더들은 한국의 문화를 경험하고 우리 팀이 성공할 수밖에 없는 이유를 깨닫고 튀르키예로 돌아갔습니다. Kore turuna katılan tüm liderler Kore kültürünü deneyimlediler ve ekibimizin neden başarıya ulaşmak zorunda olduğunu fark ederek Türkiye'ye geri döndüler. 이것은 조그룹 줌 회의에서 다이몬드 마스터 야세민 하님을 통해서 들었을 것입니다. Bunu Joe Group Zoom toplantılarında Diamond Master Yasemin Hanım aracılığıyla duymuşsunuzdur. 내년 한국 투어에는 우리 조그룹에서 10명 이상의 한국 투어 참여자를 만드는 것이 저의 목표입니다. Gelecek yıl Kore turunda Joe grubumuzun 10 kişinin Kore turuna katılmasını sağlamak benim hedefimdir. 애터미에서 성공할 수 있는 성공 요건 4단계를 말씀드릴게요. Atomi'de başarılı olabilmek için gereken 4 aşamalı başarı koşullarını anlatacağım. 먼저 제품 체험과 확신을 해야 합니다.
Öncelikle ürünü deneyimlemek ve güven kazanmak gerekir. 두 번째, 시스템 참여는 필수입니다. İkinci olarak sisteme katılım zorunludur. 세 번째, 매일 한 명 이상에게 애터미를 소개해야 합니다. Üçüncü olarak her gün en az bir kişiye Atomi'yi tanıtmak gerekir. 마지막 네 번째, 리더십의 확장입니다. Son olarak liderliğin genişletilmesi gerekmektedir. 애터미는 내가 먼저 제품을 쓰고 그 감동을 전달하는 일입니다. Atomi önce ürünü kendiniz kullanıp deneyimi başkalarına aktarmaktadır. 내가 먼저 제품을 써보면 애터미 제품이 얼마나 좋은지 알게 되고 내가 알아야 다른 사람들에게 알릴 수가 있습니다. Önce ürünü denediğinizde Atomi ürünlerinin ne kadar kaliteli olduğunu fark edersiniz. Önce bunu bilmeniz gerekir ki başkalarına aktarabilirsiniz. 애터미는 시스템 소득입니다. Atomi sistemi bu şekildedir. 그래서 애터미에서 성공하고 싶다면 시스템 참여는 필수입니다. Bu yüzden Atomi'de başarılı olmak istiyorsanız sisteme katılım zorunludur. 저도 매월 모든 시스템에 참여하고 있어요. Ben de her ay tüm sistem etkinliklerine katılıyorum. 이스탄불 석세스 아카데미나 지역 원데이 세미나에 함께 참여해 보신 분들은 아실 거예요. İstanbul'daki Success Akademi veya bölgesel One Day seminerlerine birlikte katılanlar bunu bilir. 함께 참여했을 때 얼마나 팀워크가 강해지는지, 그리고 스폰서와 함께 세미나에 참여했을 때 사업이 얼마나 성장하는지 말이죠. Birlikte katıldığınızda ekibin ne kadar güçlendiğini, sponsorlukla seminere katıldığınızda işin ne kadar büyüdüğünü görebilirsiniz. 여러분들은 매일매일 애터미를 알리셔야 합니다. Sizler de her gün Atomi'yi tanıtmalısınız. 저는 지금도 만나는 사람마다 애터미 얘기를 하고 피부 상담을 하고 제품을 추천합니다. Ben şu anda bile karşılaştığım herkese Atomi'den bahsediyor, cilt danışmanlığı yapıyor ve bu ürünleri kullanıyorum. 튀르키예에서도 이것은 똑같이 진행됩니다. Türkiye'de de bu aynı şekilde uygulanır. 언제 어디서나 누구에게나 애터미 얘기를 하고 애터미를 모르는 사람들이 애터미를 알게 하는 것이 중요합니다. Her zaman her yerde ve herkese Atomi'den bahsetmek, Atomi'yi bilmeyen insanların Atomi'yi tanımasını sağlamak çok önemlidir. 그리고 하루에 한 명은 반드시 회원 등록을 해야 합니다. Ve günde en az bir kişinin üyelik kaydı yapılması gerekir. 그리고 애터미는 혼자가 아니라 함께 성장합니다. Ve Atomi yalnız büyümez, birlikte büyür. 이것은 한국인뿐만 아니라 튀르키예와 글로벌 리더들이 계속해서 양성되고 애터미 내에서도 리더들끼리 독서 클럽을 통해서 내면적으로 더 단단해지고 더 올바르고 강한 사람이 되고 있습니다. Bu yalnızca Koreliler için değil, Türkiye ve diğer global liderler de sürekli olarak yetiştirilmektedir. Ayrıca Atomi içinde liderler okuma kulüpleri aracılığıyla içsel olarak güçlenir, daha doğru ve güçlü bireyler haline gelir. 애터미의 성공은 도전과 유지가 전부입니다. Atomi'de başarı mücadele etmek ve sürdürmekten ibarettir. 총 7단계의 직급을 차근차근 하나씩 달성하면서 최종적으로 임페리얼 마스터가 되어야 성공하는 일입니다. Atomi'de başarı mücadele etmek ve sürdürmekten ibarettir. Toplam 7 seviyelik rütbeyi adım adım tek tek tamamlayarak nihai olarak Imperial Master seviyesine ulaşmak gerekir. 그런데 과연 단번에 임페리얼 마스터가 될 수 있을까요? Peki bir kerede Imperial Master olunabilir mi? 그렇지 않습니다. Hayır, mümkün değil. 여러분들이 처음 세일즈 마스터를 달성을 했다면 세일즈 마스터를 유지하는 시기가 있습니다. Sizler ilk Sales Master seviyesine ulaştığınızda bu seviyeyi koruma dönemi vardır. 첫 세일즈 마스터를 달성하면서 제품을 구매했던 사람들을 만나서 잘 쓰고 있는지 확인하고 다른 제품들을 추천합니다. İlk Sales Master seviyesine ulaşırken ürünleri satın alan kişilerle görüşerek ürünleri doğru kullanıp kullanmadıklarını kontrol eder ve onlara diğer ürünleri önerirsiniz. 또 새로운 구매자를 소개받고 더 많은 소비자를 만들기 위해
노력해야 합니다. Ayrıca yeni alıcılar bulmak ve daha fazla tüketici oluşturmak için çaba göstermelisiniz. 그리고 소비자만 만드는 것이 아니라 나처럼 애터미를 사업으로 보고 시스템 소득을 만들어 보고 싶어 하는 사람을 찾아야 합니다. Ve sadece tüketici oluşturmakla kalmayıp benim gibi Atomi'yi bir iş olarak görüp sistem geliri yaratmak isteyen kişileri de bulmalısınız. 이런 애터미 사업이 도전과 유지를 반복하면 성공, 성공, 성공하는 일처럼 느껴지시나요? Bu tür Atomi işi sürekli olarak mücadele ve sürdürmeyi tekrar ediyormuş gibi görünse de sanki sürekli başarıya ulaşmak kolaymış gibi hissediliyor mu? 그렇지 않습니다. Hayır, tabii ki öyle değil. 하일하일. 애터미 사업을 하다 보면 내 생각보다 잘 안 풀릴 때도 있어요. Atomi işiyle uğraşırken düşündüğümüz kadar her şey yolunda gitmeyebilir. 하지만 그것 또한 모두 성장의 경험입니다. Ama bunun da hepsi birer büyüme deneyimidir. 결과적으로 그 작은 경험들이 모두 나의 성공의 밑거름이 되어서 성공하게 되는 것입니다. Sonuç olarak bu küçük deneyimlerin hepsi sizin başarınızın temelini oluşturur ve sizi başarıya ulaştırır. 도전과 유지가 중요하다고 했는데 도전 이후에 유지하는 힘은 무엇일까요? Mücadele ve sürdürmenin önemli olduğunu söyledik. Peki mücadelenin ardından işleri sürdürme gücü nedir? 바로 회복 탄력성입니다. İşte bunun adı esnekliktir. 애터미 사업에 있어서 회복 탄력성이란 도전 이후에 생기는 에너지 고갈을 다시 회복하는 것입니다. Atomi işinde esneklik bir mücadeleden sonra oluşan enerji tükenmesini yeniden toparlama yeteneğidir. 내가 애터미 사업을 왜 시작했고 이 길 끝에 내가 이룰 것은 무엇인지 다시 확인할 수 있습니다. Atomi işine neden başladığınızı ve bu yolun sonunda ne elde edeceğinizi tekrar gözden geçirebilirsiniz. 애터미 제품을 올바르게 사용하면서 나의 애터미에 대한 확신을 다시 느껴보세요. Atomi ürünlerini doğru bir şekilde kullanarak Atomi'ye olan güveninizi yeniden hissedin. 그리고 함께 애터미 세미나와 줌 회의에 참여하면서 함께하는 에너지를 끌어올려 보세요. Ayrıca birlikte atom seminerleri ve Zoom toplantılarına katılarak birlikte olmanın enerjisini yükseltin. 이혜정 임페리얼 마스터는 현장에 답이 있다고 합니다. Imperial Master Yi Hyun Jung cevap sahadadır diyor. 행동이 없는 배움은 의미가 없습니다. Eylemsiz öğrenmenin bir anlamı yoktur. 제품도 직접 써보고, 세미나에도 직접 참여해보고, 줌 회의에도 매주 참여해보세요. Ürünleri bizzat kullanın, seminerlere katılın ve her hafta Zoom toplantılarına katılın. 애터미를 알리는 데에도 주저하지 마세요. Atomi'yi tanıtmaktan da çekinmeyin. 애터미에는 나의 꿈을 적고 목표를 세울 수 있는 인생 시나리오 책이 있습니다. Atomi'de hayallerinizi yazabileceğiniz ve hedeflerinizi belirleyebileceğiniz bir hayat senaryosu kitabı vardır. 여기에 여러분들 꿈만 적는 것이 아니라 매일매일 실천할 수 있는 8코어 체크리스트도 작성해 보세요. Buraya sadece hayallerinizi yazmakla kalmayın. Her gün uygulayabileceğiniz 8 çekirdek kontrol listesini de doldurun. 이 8코어는 목표가 있을 때 비로소 효과적입니다. Bu 8 çekirdek ancak hedefleriniz olduğunda etkili olur. 매일 애터미에 대해 생각하고 행동할 때 믿음이 커지고 결과가 따라옵니다. Her gün Atomi hakkında düşünüp harekete geçtiğinizde inancınız artar ve sonuçlar peşinden gelir. 여러분들이 애터미 사업을 해야 하는 이유를 말씀드릴게요. Size Atomi işini yapmanız gereken nedenleri anlatacağım. 이덕우 임페리얼 마스터는
이 8가지 중에서 하나라도 해당된다면 애터미 saab을 해야 한다고 합니다. İyi Imperial Master bu 8 maddeden birine bile uyuyorsanız mutlaka atomi işini yapmanız gerektiğini söylüyor. 1번 추가 수입, Bir, ek gelir. 2번 자신만의 사업, 2, kendi işiniz. 3번 재정적 자유, 3, finansal özgürlük. 4번 시간의 자유, 4, zaman özgürlüğü. 5번 많은 친구 만들기, 5, çok sayıda arkadaş edinmek. 6번 공헌하는 삶, 6, katkı sağlayan bir yaşam. 7번 은퇴, 7, emeklilik. 8번 유산 남기기. 8, miras bırakmak. 여러분들은 이 중에서 몇 가지나 해당되시나요? Peki arkadaşlar bu maddelerden kaçı size uyuyor? 이더구 임페리얼 마스터는 이더구 임페리얼 마스터의 2024년 1년간 애터미로부터 받은 커미션입니다. İyi Imperial Master'ın 2024 yılı boyunca Atomi'den aldığı komisyon budur. 튀르키예 돈으로 환산하면 약 5,600만 리라입니다. Bunu Türkiye parasıyla çevirdiğimizde yaklaşık 56 milyon TL ediyor. 1년에 이만큼이 버는 것이 적다라고 생각하시는 분들은 다른 일을 알아보시기 바랍니다. Bir yılda bu kadar kazanmayı az buluyorsanız başka bir iş aramanız gerekir. 그럼 애터미로 어떻게 돈을 벌 수 있는지 볼까요? O halde Atomi ile nasıl para kazanabileceğinizi bir bakalım mı? 애터미에는 PB라는 포인트가 있습니다. Atomi'de PV adında bir puan sistemi vardır. 이 포인트의 크기는 제품마다 다릅니다. Bu puan miktarı ürüne göre değişir. 이 포인트의 누적 상태에 따라서 커미션 분배 조건을 결정합니다. Puanların birikim durumu komisyon dağıtım koşullarını belirler. 애터미 사업의 특징 및 강점을 알려드릴게요. Atomi işinin özelliklerini ve güçlü yanlarını anlatacağım. 애터미는 두 줄 바이너리 시스템입니다. Atomi iki kollu binary sisteme sahiptir. 제가 한국 사람이고 한국 사람을 왼쪽, 오른쪽, 좌우에 한 명씩 등록했습니다. Ben bir Koreliyim ve bir Koreliyi sol ve sağ tarafa birer kişi olacak şekilde kaydettim. 애터미는 가입비, 진입비, 월간 유지비, 추천 수당이 없어요. Atomi'de üyelik ücreti, giriş ücreti, aylık aidat veya tavsiye primi yoktur. 애터미는 사업을 시작하는 조건이 완전히 없기 때문에 이렇게 회원 등록을 매우 쉽게 진행할 수가 있어요. Atomi iş başlatma koşullarına tamamen sahip olmadığından üyelik kaydı çok kolay bir şekilde yapılabilir. 다음은 무한 누적입니다. Sonraki konu sınırsız birikimdir. 예를 들어서 5월 9일에 왼팔에 13만 PB, 그 다음에 오른팔에 10만 PB가 발생했어요. Örneğin 9 Mayıs'ta sol kolda 130 bin PV, sağ kolda 100 bin PV oluştu. 그리고 다음 날 왼팔에 10만 PB, 또 오른팔에 10만 PB가 발생했어요. Ve ertesi gün sol kolda 100 bin PV, sağ kolda 100 bin PV oluştu. 그럼 합치면 왼팔 23만 PB, 오른팔 20만 PB입니다. Bunları topladığımızda sol kol 230 bin PV, sağ kol 200 bin PV olur. 여기서 5월 11일에 왼팔 10만 PB, 오른팔 11만 PB가 발생하면 왼팔에 총 33만 PB, 오른팔에 31만 PB가 되어서 커미션 매칭이 이루어집니다. Buradan sonra 11 Mayıs'ta sol kolda 100 bin PV, sağ kolda 110 bin PV oluşursa sol kol toplam 330 bin PV, sağ kol toplam 310 bin PV olur ve komisyon eşleşmesi gerçekleşir. 이렇게 왼팔과 오른팔이 각각 30만 PB 이상이 되면 커미션 매칭이 되면서 통장으로 약 1000리라 정도를 받게 됩니다.
Bu şekilde sol ve sağ kol her biri 300 bin PV geçtiğinde komisyon eşleşmesi sağlanır ve banka hesabınıza yaklaşık 1000 TL yatırılır. 다음은 무한 단계 무한 누적입니다. Sonraki konu sınırsız seviye ve sınırsız birikimdir. 나를 기준으로 왼팔과 오른팔로 몇 명이든 무한으로 회원 등록을 할 수 있어요. Bana göre sol ve sağ kolda istediğiniz kadar kişiyi sınırsız bir şekilde üye olarak kaydedebilirsiniz. 애터미에서는 성공을 못하면 그게 기적이라고 말합니다. Atomi'de başarılı olamamak bir mucize olarak görülür. 왜냐하면 회원비가 없기 때문에 무한으로 회원 등록이 가능합니다. Çünkü üyelik ücreti olmadığından üye kaydı sınırsız yapılabilir. 그래서 내가 능력이 없더라도 나보다 더 능력 있는 사람으로 인해서 내가 성공하게 되는 그런 일입니다. Bu yüzden kendi yeteneğiniz yeterli olmasa bile sizden daha yetenekli kişiler sayesinde başarıya ulaşabilirsiniz. 그렇다고 아무것도 안 하고 회원 등록만 한다고 되는 일은 아닙니다. Ama bu hiçbir şey yapmadan sadece üye kaydı yapmakla başarının gelmesi anlamına gelmez. 내가 애터미 제품을 쓰면서 동시에 회원 등록을 계속해야 합니다. Ben Atom ürünlerini kullanırken aynı zamanda üye kaydını sürekli yapmalıyım. 그리고 내가 시스템에 참여를 하면서 회원들을 시스템에 초대해서 함께 참여해야 합니다. Ayrıca sisteme katılarak üyeleri de sisteme davet edip birlikte katılım sağlamalıyım. 애터미는 월간 유지비가 없기 때문에 사업이 더 안정적입니다. Atomi'de aylık üyelik aidatı olmadığından iş daha istikrarlıdır. 그리고 최종 구매로부터 1년이 지나면 회원 자격이 삭제되는데 애터미 쇼핑몰에서 판매하는 고무장갑이 152일이라입니다. Ayrıca son alışverişten bir yıl geçince üyelik silinir. Atomi alışveriş sitesinde satılan Atomi lastik eldiven 152 TL'dir. 한 명의 회원 자격을 위해서 152일화를 쓰세요. Bir üyenin üyeliği için 152 TL harcayın. Onlar sizin başarıya ulaşmanızı sağlayacaklardır. 그들이 당신을 성공시켜 줄 것입니다. Bu Atomi'de rütbeyi korurken alınan aylık ödemelerin tablosudur. 이것은 애터미 직급을 유지할 때마다 받는 월 수당표입니다. Evet, şu an e, rütbedeki aylık ödemeleri tablosunu görüyorsunuz. 여기에 월간 유지비를 만들어 봤습니다. Burada aylık aidat üzerinden bir hesap yaptım. 세일즈 마스터를 한 달에 두 번을 유지하면 한 달에 4만 리라를 받습니다. Eğer bir ayda Salas Master seviyesine 2 kez korursanız aylık 40 bin TL alırsınız. 하지만 월간 유지비가 한 달에 2만 5천 리라라면 한 달에 1만 5천 리라밖에 못 벌게 되는 것입니다. Ama eğer aylık aidat 25 bin TL olsaydı ayda sadece 15 bin TL kazanırdınız. 어떠신가요? Ne düşünüyorsunuz? 월간 유지비가 있는 게 낫나요? 아니면 없는 게 낫나요? Aylık aidat olan bir sistem mi daha iyi yoksa olmayan bir sistem mi? 그리고 현재 2024년 기준으로 글로벌 통합 매출이 약 703억 8천 리라입니다. Ve güncel olarak 2024 yılı itibariyle global toplam satış yaklaşık 70,38 milyar TL'dir. 이것은 전 세계 81억 명 중에서 1,500만 명의 회원이 만들어내는 매출입니다. Bu satış dünya genelinde 8,1 milyar kişi arasından 15 milyon üye tarafından yaratılmıştır. 그렇다면 회원 수가 더 늘어난다면 어떻게 될까요? Peki, üye sayısı artarsa ne olur? 글로벌 총 매출이 늘어나겠죠? Global toplam satış artacaktır. 그럼 늘어난 매출만큼 여러분들이 받는 커미션도 늘어날 것입니다. Ve artan satış kadar sizin alacağınız komisyon da artacaktır. 그것이 가능한 이유가 바로 글로벌 원 마케팅이 가능하기 때문입니다. Bunun mümkün olmasının nedeni küresel pazarlama
여러분들이 튀르키예 사람을 좌우에 등록하다가도 한국 사람을 등록할 수도 있고, 독일, 프랑스, 아제르바이잔 등 여러분들이 등록하고 싶은 나라의 사람들을 자유롭게 등록할 수 있습니다. 잠깐만요, 조님. 네. Sizler Türkiye'den kişileri sol ve sağ kaydederken aynı zamanda Kore, Almanya, Fransa, Azerbaycan gibi kaydetmek istediğiniz herhangi bir ülkeden kişileri özgürce kaydedebilirsiniz. Toplantıdayım oğlum. 여러분들의 회원 코드 하나로 전 세계 어디서든 사업이 가능하다는 뜻입니다. Bu üyelik kodunuzla dünyanın herhangi bir yerinde iş yapabileceğiniz anlamına gelir. 마지막은 수당의 상한선입니다. Son olarak ödeme üst sınırıdır. 애터미에서는 최대 좌우에 각각 5천만 PB만 인정해 줍니다. Atomi'de sol ve sağ kol için en fazla 50 milyon PV kabul edilir. 그 이상으로 발생한 PB는 인정하지 않고 하루에 최대 3만 리라만 받을 수가 있어요. Bunun üzerinde oluşan PV'ler geçerli sayılmaz ve günde en fazla 30 bin TL alınabilir. 그래서 한 달에 일요일을 뺀 25일간 받을 수 있는 월 최대 금액은 75만 리라입니다. Bu yüzden bir ayda pazar günleri hariç 25 gün üzerinden alınabilecek maksimum tutar 750 bin TL'dir. 나머지 금액은 직급 수당에 있습니다. Kalan gelir ise rütbe ödemelerinde yer alır. 자세한 수익 구조에 대해서는 제가 따로 강의를 해드리겠습니다. Detaylı gelir yapısı hakkında size ayrı bir ders vereceğim. 그래서 지금 이더구 임페리얼 마스터는 하루에 왼팔에서 약 4억 6천 PB, 오른팔에서 약 13억 PB가 뜹니다. Bu yüzden şu anda Idoku Imperial Master günde sol kolda yaklaşık 460 milyon PV, sağ kolda yaklaşık 1,3 milyar PV elde ediyor. 이 사람도 하루에 받을 수 있는 최대 커미션은 5천만 PB로 3만 리라가 최대입니다. Ama bu kişinin günde alabileceği maksimum komisyon 50 milyon PV ile 30 bin TL'dir. 이번에 15번째 임페리얼 마스터가 탄생했습니다. Bu sefer 15. Imperial Master doğdu. 임페리얼 마스터가 되는 데까지 15년이 걸렸다고 합니다. Imperial Master olmaları 15 yıl sürmüş. 저는 2030년 12월에 임페리얼 마스터가 될 것입니다. Ben Aralık 2030'da Imperial Master olacağım. 결코 천천히 진행할 생각이 없습니다. Asla yavaş ilerlemeyi düşünmüyorum. 왜냐하면 빨리 여러분들을 성공시켜야 하기 때문입니다. Çünkü sizi hızlıca başarıya ulaştırmam gerekiyor. 여러분들도 꿈을 꾸고 하고 싶은 것을 이렇게 드림보드로 만들어 보세요. Siz de hayal kurun ve yapmak istediklerinizi bu şekilde bir hayal panosuna dönüştürün. 여러분들의 꿈이 선명할수록 그 꿈의 성공 확률은 높아집니다. Hayalleriniz ne kadar net olursa o hayallerin başarılı olma olasılığı o kadar artar. 차북차북. 자, 오늘이 바로 여러분들의 결단의 순간입니다. Bugün sizin karar anınızdır. 애터미는 완성된 성공의 열쇠입니다. Atomi tamamlanmamış başarının anahtarıdır. 애터미는 여러분들의 인생을 바꾸기 위해 모든 준비가 되어 있습니다. Atomi hayatınızı değiştirmek için tüm hazırlıkları yapmıştır. 애터미와 함께라면 우리는 모두 성공할 수 있습니다. Atomi ile birlikteysek hepimiz başarıya ulaşabiliriz. 감사합니다. 오늘 강의 마치겠습니다. Teşekkür ederim. Bugünkü dersimiz buraya kadardı. Teşekkür ederim. 어, Teşekkür 혹시, ederiz. teşekkür ederim. 힐라야, Teşekkürler. 오늘 혹시 질문 있는 사람은 따로 저한테 메시지 해달라고 좀 말해주세요. Ee, Arkadaşlar merak ettiğiniz herhangi bir soru varsa mesaj olarak atabilirsiniz. 그러면 사진 찍고
마치도록 하겠습니다. Evet. Ve fotoğraf çekip bugünkü toplantıyı bitireceğiz. 자, 카메라 켜주시고요. Evet, kamerası kapalı olan arkadaşlar kameralarınızı da açabilir misiniz? Açamayız. Ani ani. 아니, 아니, Veya 네덴, neden? 쩔레, Müstakil. 1, 2, 끝. 잠깐만요. Bir dakika. 아, 다시. 한 번만요. Tekrar bir kez daha. 1, 2, 끝. 다 찍었나? 한 번 더 할게요. 1, Bir kez. 2, 끝. tamam. 네, 감사해요, 조님. Teşekkürler. teşekkürler. Rica Can Bey ederim. teşekkür Çok 해야 돼요, rica. hadi görüşürüz. Görüşürüz. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Görüşürüz. İyi akşamlar.